Орто Халыма улууһун Ойуһардаах нэһилиэгэр быйыл 12-ис төгүлүн бэтэрээннэр спартакиадалара үрдүк тэрээһиннээхтик ааста. Быйылгы күрэхтэһиигэ Аллараа Халыма кырдьаҕастара эмиэ кытыннылар, спорт бэтэрээннэрэ 12 хамаандаҕа түмүллэн бастыыр иһин күөн көрүстүлэр. 74 сааһыгар дылы спорду өрө тутан күрэхтэри көтүппэккэ кыттар Орто Халыма куорат олохтооҕо Елена Винокурова. Ол курдук бу да сырыыга Елена Иннокентьевна хабылыкка, хаамыскаҕа итиэннэ волейболга кыттаары ох курдук оҥостон кэлбит. Аан маҥнайгы 1999 сыллаахтан сылдьабын. 12 сырыым буолар. Конечно, долгуйуулаах, доҕотторбун көрсөбүн. 12 сыл устата подряд сылдьар буоламмын куруук доҕотторум элбэхтэр. Бу курдук оройуон бэтэрээннэрэ Ойуһардаах бөһүөлэгэр быйыл 12 төгүлүн спорт улахан түһүлгэтигэр муһуннулар. Хайыһарынан сүүрүү, бильярд, теннис, онтон да атын барыта 12 көрүҥҥэ түөрт күн устата аҕам саастаах бэтэрээн дьоннор сылайары умнан туран сытыы киирсиилэри көрдөрдүлэр. Сылын ахсын биһиэхэ команда састааба уопсай мустуубут элбээн иһэр. Былырыын холобур 208 киһи буолбут буоллаҕына, билигин 238 киһи буолан турар. Бу түгэнинэн туһанан биһиги бары былыргы бииргэ үлэлээбит табаарыстарбытын сааһыран баран көрүстэхпитинэ өссө үчүгэй буолар эбит. Спорду таһынан хамаандалар Иисус быыстапкатын эмиэ туруордулар, кыайыы ырыаларынан хор күрэҕэр кытыннылар, ону сэргэ вальстаан да эргийдилэр. Бу арбахтаахтан биһиги 18 буолан кэллибит, биэс бураанынан. Тартымын манна үлэлэрим диэн бу шляпа бар, бу булат, сумка, бу сапсыыка уонна ол туох дэйбиир. Ити курдук Халыма бэтэрээннэрэ чөл олоҕу өрө тутан, олоххо көхтөөхтөрүнэн үтүө холобур эрэ буолаллар. Онтон түөрт күннээх күрэх түмүгүнэн бары көрүҥҥэ чаҕылхайдык кыттан, олохтоох Ойуһардаах бэтэрээннэрэ Улуу Кыайыы 70 сылыгар анаммыт быйылгы спартакиада муҥутуур кыайыылаахтарынан буоллулар. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.